Ah, quella precedente? Sì, sì. Buttati! Sì, però lasciami vedere. Scusami se te... 80 minuti de